Сунтаарга ааспыт субуотаҕа олус кэрэ куоластаах Стас Тараяров айар киэһэтэ тэрилиннэ. Манна сылдьыбыт эрэ барыта астынна, дуоһуйда, кэнсиэртэн сынньалаҥы ылан дьиэлэригэр төҥөннүлэр. Биһиги биир идэлээхпит Тускулаана Горохова-Кобельянова эмиэ бу тэрээһиҥҥэ сырытта, ол туһунан матырыйаалын сырдатар. Титеп Юрий Кенин үксүн ыллыыбын уонна ким Александра Яковлева шоба ырыалары хоһооннору хоруйтаан биэрбиттэрин силэри толоро ырыакынан иддьэһэдьабын дэгэрэн ырыалары Татыйас барахсан таптыаҕыҥ буоллар дуо туох барбын барытын туран биэриэххэтим эдэркэн саастарбын эйэҕэ санаабын инники кэскилибин сүрэхтээх быардарбын Стас догудуулаах түгэнигэр куораттан ийэ аҕа кылыннара Хорунаптар кэлбиттэр. Надежда күтүөтүн оҕотун курдук чугастык ылынан айар киэһэтигэр тыыннаах муусуканнан ыллыырыгар диэн анаан сахалыы кэһиэччик тикпит. Кыым хакастаабыта диҥэ сюрприз диэн гыммыппыт. Бу хотойдоох сулустар быстарыгар ыйдар сулус буолуо дэммит. Уонна бу биэс харах таһаамай күүстээх туох көхсүттэн. Артыыс таҥаһынан була? Оннук артыыс таҥаһынан Онно бу аспыкка хахалыы таҥаһын тикпит. Ырыаһыт бастакы айар киэһэтэ Сиэйэ нэһилиэгин күннэрин санатта. Ол курдук Сиэйэ ыччата Дьуохар ааттаах киһитин Балантыын Хорунаптыын оһуохай түһүлгэтин төрүттээн кэлбити түмтэ. Үчүгэйдик туойарым Алаас алаас айыытынна Алаас алаас айыытын Ылла-талан аһара Кыра оҕо эрдэҕиттэн иринньэх төрөөбүтэ, ол гынан баран дьэ ырыаннан угуттаан тапталга иитиллэн кини ырыа алыба бу кини иэйиитигэр киирэн Ыстаас Тарайараппыт айылҕаттан бэрдэриилээх үдү киһи буолан таххыбыта. Саҕаланыытыгар оһуохай түһүлгэтин тэрийдибит. Бу оһуохай түһүлгэтин Сиэйэ кылыһахтара түмсүү иһинэн дьарыктанар оҕолорбутун, чуолаан ыччаттарбытын идьэ кэлэммит манна оһуохайдата сылдьабыт. Стас кэчигирээн турар таҥастарыттан күөх халлаан өҥнөөх көстүүмүн кэтэн, сыанаҕа тахсан иэн тиитэп кэрэтиэн мин дойдум Сунтаарым ырыатынан саҕалаан, эҥинэ кэрэ, астык ырыалары дуораччы ыллаан дьон сүргэтин көтөхтө. Мичийэ үөрэтэ, кэрэтэ, мин дойдум Сунтаарым, кыналга сибэкки чэлгийэ, сүрэхпин өттө толкутта кэрэтэ, мин дойдум Сунтаарым. Киниэхэ көмө Сиэйэ эр дьоно, култуура үлэһиттэрэ кэлбиттэр. Ону кытта холоонноох доҕоро Елена эмиэ ырыа кэһиилээх буолла. Билсиһэр күммүтүгэр онно кини ыллаабыта араадьыйа үөдүйэр эрдэҕинэ онно алҕаска истэн хаалбыт онтон миэхэ дьолло бэлэхтээ диэн ырыаны Лена Хуруноваҕа бэлэхтиибин диэтэ. Ээ хөп долгуйаан. Быстыспат ситим көллэрдээх, нэлэмэн уһун сыалардаах, мин дойдум, мин сиэйэм эбиккин. Хея Дьулусхан эр дьонун ансаамбыла табаарыспыт Ыстаас Тараяров дьоро киэһэтигэр кэлэн ыллыы-туойа сылдьабыт. Бу киэһэҕэ Дуолан Сиэн Тиитэп, Александра Яковлева, Николай Омуков хаһыы бөлөх айар киэһэни ситэрэн-хоторон биэрдилэр, олуһун киэргэттилэр. Ураты диэн холобур кини курдук хунтаардыы куоластаах мин холобур дьэ ырыаһыт элбэх ол гынан баран кини курдук хунтаардыы хунтаарыһан атар куоластаах уох мин кини оҕо эрдэҕиттэн, эдэр эрдэҕиттэн мэлдьи этэргэ дылы ити айымньытын иҥин барытын арыаллыы дьобун киниэхэ ырыа суруйталаан биэрэбин, киниэхэ сүбэлиибин даҕаны. Стас ыллаатын диэн айбыт анабыл ырыалар эмиэ бааллар. Холобур, Александра Яковлева киниэхэ анаан ырыа айбыт. Үс ырыабын толорор. Ол курдук түүл, айан уонна бар дьоннор диэн булчут айанын туһунан ырыа. Долгутуулаах үтүө-мааны күҥҥэ Станислав Тараевка Сунтаар улууһун култууратын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ туттарылынна. Хаамай долгуйар, хаамай бу күнү кэтэспит киһиннэн кини күн күбэйиэтэ Елизавета буолар. Наһаа үөрдүм уонна наһаа долгуйдум. Отон оҕом бастакы айар киэһэтэ буолла. Онно кыраһааһыттан ыллыыр, алтаһааһыттан диэххэ сөп Стас дойдутугар, ийэтигэр, кэргэнигэр тапталын ханнык эрэ кэмҥэ хас биирдии киһи истибит көҥүлбүн ырыата, онтон датын нарын, намыын, күүстээх дэгэрэҥ куолаһынан ылбаҕай ырыа арааһын ыллаан кулгааҕы манньытта. Көрөөччү өрө көтөҕүллэ, ытыс дохсун тыаһын түһэрбэккэ, ырыаһыт бастакы долгутуулаах айар киэһэтин суолталаата. Кини ыллаан бардаҕына, истээччи бэйэтэ эрэ билэр, туох хайдах иэйиигэ ылларарын. Мэлдьи кин ырыатын сөбүлээн истээччибин уонна ити төһө да ыалдьаһырыттарбын кэлэммин истэн үөрэн, дуоһуйан баран эрэбин. Эдэр киийдэтэх ырыа туоҕайын, талаанайын дьиктибит да. Түмсүүлээх, үчүгэй концерты туруорбуттарынан эҕэрдэ. Хүнньанныбыт, дуоһуйдубут, шөба эбит. Биһиги уолбут бу иһин түүтэптээҕи кытта бу кини бүгүҥҥү күҥҥэ бэйэтэ фонограмманан буолбакка бу тыыннаах доҕуһуолга ыллаан хастарыан ыллаата. Стасик буоллаанан отой айылҕаттан талааннаах уонна били чушуллубатах отой самородок буолар. Дьэ бу курдук айылҕаттан ураты куоластаах, дэгэрэҥнэтэр ырыалаах Станислав Тараяров ис дьиҥ Һунтаар тыынын илдьэ сылдьар ылбаҕай мааны ырыаһыппыт айар киэһэтэ түмүктэннэ. Аны Улуу Туймаада иһигэр Дьолло Дьокуускай куоракка кини айар киэһэтэ тэриллиэ диэн эрэнэбит. Саҥа күҥҥэ анаан Тускуана Горохова-Кабельянова аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри.